naman. Tiger. Ano naman ito kulay? Yellow. Ito pa. Yellow. Tiger. Ito. Buhok. Yan. Isa. Kahit anong kulay mo dyan. Bala ka na ka. Kahit ano. Hindi, lahat. Lahat kulayan mo. Ano? Hindi. This is the picture, but it's not yours. Sige na. Layo. Hindi. Ubus lahat. Ganun na. Game. Red. Ito. Red. Tenga, red. Red tenga, red. Yan. Ang galing naman ng kuya. Sige na. Yan. Ito na to. Ito. Brown. Ito, itim. Black. Yan. Dito. Lagi yan. Kulay mo lahat yan. Yan. Kasi may more. Black lahat yan. Black lahat. Lahat po. Lahat kulayan. Yan, ang galing naman. Sige, lahat po. Lahat. Punuin mo yan. Okay na. Ito na naman. Ito naman. Blue. Dito. Blue. Yan. Galing naman yan. Sige. Lahat. Okay na. Lahat. Ganun, no? Lahat, mama. Ganun. Bigyan mo kay teacher. Mama. Tapos ka na? Bigyan kay teacher. Mama. Bigyan mo kay teacher. Bigyan si teacher. Bigyan mo na doon.